twakwicarana ku meza. I'm Sandy. Banyita Sandy. Last week on a beach in Florida. Ati nayo cyumweru gishize nende ku mucanga muri Florida. Witwa nde? Jimmy Reese. Jimmy Reese. Niko nitwa. You don't look like a Jimmy. Ntago usa nk'umuntu witwa Jimmy. What do I look like? Ndasa nk'umuntu witwa nde? I don't know. Sinzi. Not a Jimmy. Ariko ntago usa nk'umuntu witwa Jimmy. So you're new in town? Bivuze ngo uri mushyashya muri uyu mujyi? Usually. Ni ibintu bisanzwe gutyo. Hano hantu hari gusakuza. Waretse tukajya ahantu hatuje nge nawe. Mfite imodoka tukaba tuyavuga mbega tukajya kwiherera hagashya. Mfite imyaka ingahe ndakuze ku buryo nakora ibintu byose. Madam nta mafaranga mfite. Gwiki? I can't afford you. Nta mafaranga mfite yo kukwishyura. Ntago ndi indaya ariko. I really can't afford you. Yemenya ko nta mafaranga mfite gusa. Winjana muri izo deal. Umva mfite ahantu nkora mu iduka ricuruza PS. To be the one you pay for. Umukobwa wa mbere uciriritse ku isi ni umukobwa wishyurwa. Je nago ndi indaya kabwiye ijambo ribi. Umukobwa wa mbere uciriritse ku isi ni umukobwa bishyura. Ngo je nago ndi indaya. Anyisa indaya. Bakwisa indaya. Is that true? Nibyo ko kumwisa indaya? Umve. Nobody said whore. Ntago nigeze mwita indaya. I meant slut. Ahubwo ngiye namwise mabesho. Umva umugabo ngo nago namwise whore, namwise slut. Ntabyo kwigoragora. Pay your check first. Urumva ushaka kurwana mubanze mwishyure facture yanyu dusoke. Ati turishyura tuvuye kugukubitanze ntago muri bubashe kugaruka ngo mwishyure. Icyo tuzi cyo tugiye kugukubita kwita umukobwa wacu ngo ni indaye. Arababona. Nabo mwiyenjejeho mu kabari. Okay, muze tujye kurwanira hanze nimba mwiyumva. Stay here, Sandy. Sandy we gumana. And the sight of blood. Ngiye ntago ntinya amaraso reka njye kura amaraso. Not pregnant anyway. Ubwo bisobanuye kutanatwita.